Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar, Cumamız epimizge hayırlı mübarek olsun evvelâ. Allahu Teala bu mübarek aylar, künler ve saatler ürmetine keçken günahlarımıznı afu eylesin, etkenimiz ve etecek dualarımıznı dergâh izzetinde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki vaazımızda inşallah bizler bir musulman olaraq Tasil etmek kerek olğanımız ilim aqqında söz yürsetecekmiz. Şimdi ilim tahsili, ilim tahsili er bir musulman içün farz olğan bir şeydir. Bunı bizge aytqan ve ögretken evvelâ Allahu Teala, ondan soñ Onıñ yollağan Peyğamberidir. Yüce Allah bizim Peyğamberimizge birinci endirgen ayetlerde ne degen? İqra degen, oqu degen. Oqu. Peyğamberimiz bilemiz, mağarağa, bir qobanıñ içinde oturıp tüşüngende, tefekkür etkende, bir kün, künlerden birisinde işte vahiy keldi. Ve Allahu Teala birinci yollağan vahiyni, namaz qıl degil, oraza tut degil, zekât ver degil, acılıqqa bar degil, İslâmın şartlarından bilemiz, bularnı emir etmey. Allahu Teala birinci emir etken şey, oqu dey. İqra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratqan Allahnıñ adınen oqu. Oqu, ögren. İlim, insannı insan etken ilimdir. Başqa varlıqlarğa böyle bir ilim tahsili farz degil, çünki olarda aqıl degen şey yoq. Allahu Teala eñ büyük nimetni, aqılnı bizim Bir yerimizge yerleştirgen ve onıñ içün bizge ilim tahsil etmekni farz etkendir. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, Et-talebul ilmu faridatun ala kulli muslim. İlim talap etmek er bir musulman içün farzdır. İlim talap etmek er bir musulman içün farzdır. Farz da mecburiyet demektir. Demek ki, bizlerni insan etken ve bizge bir derece qazandırğan şey ilimdir. Onı bizler tahsil etmek kerekmiz. Peyğamber Efendimizniñ çoq hadisleri bar, ilim talap etmeknen bağlı. Meselâ, bir danesinde Peyğamberimiz şöyle ayta, Allah rizası içün ilim talap etmek niyetinen yolğa çıqqan adamnıñ Allahu Teala cennet yolunı qolaylaştırır, dey. İlim, işte, insanğa hem bu dünyada raatlıqqa qavuşmasını sağlay, hem de ahiretniñ teminatını bere. Kelecek dünyada da raat olacağını köstere, cennet yolunı qolaylaştırır, dey Peyğamberimiz. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, İnsan ölgeni vaqıt onıñ amel defteri qapanır. Çünki sınav dünyası, bizler dünyada yaşağanımızda bu defterlerimizge bir şeyler yazamız. Ya elâl, ya aram, ya da güzel, ya da şer, ya da yaramaylıq yazamız. Öz fiillerimizni melekler yaza. İşte, adam ölgenden soñ bu adamın amel defteri qapana. Üç kişiniñ tışında, dey Peyğamberimiz. Kimdir bu üç kişi? Sadaqa-i cariye yapqan kişiniñ amel defteri qapanmaz. Sadaqa-i cariye ne demektir? Meselâ, adam bir köpür yaptırğan, başqa insanlarnıñ faydalanması içün sadaqa etken, Ondan bir menfaat qazanmaq içün degil, Allah rizası içün Allah yolunda bir köpür yaptırğan ve o köpürden insanlar yüreler. Yıllarca, asırlarca yüreler onıñ üstünden. İşte bu insanğa sevap onıñ ölüminden soñ yazılmağa devam ete. Bir insanlıqqa küçük bir fayda ketirgen insannıñ amel defterini qapatmay. Ekinci adamın defteri qapanmay. Nasıl, kimdir bu insan? Alğan ilimniñ işte ömrüne keçirgen adam. O adamnıñ amel defteri qapanmay ölümden soñ. Alğan ilimni, Allah yolunda alğan o ilimniñ içerigine köre yaşağan adam, onı ömrüne kerçekten keçirgen adamnıñ amel defteri qapanmaz. Ve üçüncüsü de, Peyğamberimiz ayta, özünden soñ Kendisine dua etken bir evlât qaldırğan birevniñ amel defteri qapanmay. Yani bizler bugün varmız, yarın yoqmız. Amma bizler artımızda, arqamızdan bizge dua etecek bir evlât qaldırmamız kerektir. İşte, Allah'ın dinini, Allah'ın o ikmetini bizler evlâtlarımızğa, kelecek nesillerimizge ögretecekmiz ki, bizim artımızdan bizge dua etecekler ve bizim de amel defterimiz qapanmaycaq. Ölgenden soñ bile bizge dua, sevap yazılmağa devam etilecektir. Bizim evlâdımız, bizim balamız ellerini köterecek, Allahım, menim babamın yerini, menim anamın yerini cennet eyle, deycek. Olarıñ günahlarını bağışla, deycek. Bizlerge dua etecek bir evlât qaldırmaq kerekmiz artımızdan. İşte böyle yapqanımız vaqıt amel defterimiz qapanmaycaq. Bu üç sınıf insan tışında başqalarınıñ amel defterleri qapanır. İşte, bizimki bugün mevzumıznen bağlı olğan tahsil etken ilimnen, ilimnen yaşağan adamnıñ, işte, amel defteri qapanmay. İşte, Yüce Allah Quran-ı Kerimde buyura, Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilgenlernen bilmegenler bir olurmı, dey Allah. Sual şeklinde soray, insanlıqqa soray ve bir şeyler añlata. İlim tahsil etken, merekkep qurutqan adam nen hiç böyle oqumağan, cail qalğan, ögrenmege hiç istemegen, ıntılmağan bir adamnen o eki adamnıñ derecesi bir olurmı, dey Allah. Hiç bir vaqıt bir olmaz. Hiç bir vaqıt bir olmaz. İşte, bizler bütün bu ayet ve hadislerni köz ögümizde bulundırğanımız vaqıt bir hulâsa çıqaramız, bir netice çıqaramız. Bizler özümiz ilim yoluna kirmek kerekmiz. Elbette ki, hayatımıznıñ farqlı saaları bar, hayatımıznıñ işte bazı problemaları, sıqıntıları bar, bizge bir duvar kibi ögümizge kele tura, ilim almağa bizge çare olmay, fırsat olmay, amma er alda bizler o fırsatlarnı tapıp, o ilimni ögrenmek kerektir, kerekmiz. Qayd etmek istegenim başqa bir husus bar, ilim almaqnen bağlı. Peyğamberimiz bir hadis-i şerifinde şöyle ayta, Bizden. Bir şey işitken adam, dey Peyğamberimiz, yani menden bir şey eşitken adam, aynı şekilde başqalarına onı barıp añlatqan olsa, yani hiç bozmayıp, bozmayıp, menden nasıl eşitken olsa, onı başqalarına barıp ögretken adamnıñ Allahu Teala, dey, yüzüni, betini ağartsın, dey. Allah betini aq etsin, pak etsin, dey. Şimdi bu yerde bu hadis-i şeriflerge ve buña oşağan hadis-i şeriflerge musulmanlarımız, dindaşlarımız elbette ki dayana. Bizler Peyğamberimizden eşitkenlerni başqalarına da ögretmek kerekmiz. Yani Allahnıñ ögretkenini Quranda, işte Peyğamberimizniñ de bizge ögretken, köstergen şeylerini tıpatıp aynı neler añlatılğan olsa, bizler de başqalarına añlatıp, olarnı yañlış yollardan qurtarmaq içün, hidayet yoluna, doğru yoluna qavuştırmaq içün bularnı añlatmaq mecburmız. Bizim musulman olaraq vazifemiz budır. Bazılarınıñ, elbette ki, canı sıqılır. Ya sen kim olğansıñ maña aqıl ögretesiñ, bar işini kör, degen insanlar bar. Yoq degil, elbette. Aytalar, Sen tünevin kim ediñ de bugün kim oldıñ, dey. Ya tamam, bir talay sahabi, Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Aişeler ve başqaları, meselâ, İslâm dini kelmezden ögüne kimler ediler? Putlarğa tabınğan insanlar, putperest ediler, idolopoklonnik ediler. Meselâ, Hazreti Ömer, Peyğamberimizni barıp öldürmege yol alğan, öldürecek edi Peyğamberimizni, Quran sesini eşitti, musulman oldı. Bular putperest edi ya. Amma işte bugün bizler böyle insanlarnı qınaymız. Ya sen tünevin kim ediñ de bugün kim oldıñ maña aqıl ögretesiñ dep. Yoq, qardaşlarım, ağalarım, böyle şey olmaz. Böyle bir yaqlaşım yañlıştır. Bizler bilgilerni aqtaracaqmız, başqalarına ögretecekmiz. Yalıñız bir şey bar. Quran-ı Kerimde Allahu Teala Peyğamberimizge bir ayet bar, Peyğamberimizge ayta. İşte, dua nasıl yapılır ögrete. Rabbi zidni ilma, Allahım menim ilmimi arttır, degen bir ayet bar. Peyğamberimiz bu şekilde dua etkendir. Ne içün? Tefsirlerde şöyle yaza, Ayetler kelgeni vaqıt, Peyğamberimizge vahiy kelgeni vaqıt, Peyğamber içün daa yañı şey bu. Telâşlandı, titremege başladı o birinci ayetler kelgeni vaqıt. Ağırlıq çökti. Şaşmaladı, ne yapacağını bilmedi. Daha soñraki vaqıtlarda aman unutmayım dep, o ayetlerni tekrarlap-tekrarlap avle tekrarlamağa başladı Peyğamberimiz. Allahu Teala da Qıyamet suresinde Peyğamberimizni raatlata, dey ki, Lâ tuharrik bihi lisâneke lita'cele bih. Ayetlerni unutmayım dep, tilni oynatma, dey. Raat ol. Ya Peyğamberimiz qasevetlene, men bu ayetlerni, kelgen maña ayetlerni men qorçalamaq kerekim, aman unutmayım dep qasevetlene. Allahu Teala dey, sen o dilni oynatma öyle, telâşlanma, qasevet etme. İnne aleyna cem'ahu ve Qur'anah. Onıñ toplanması, seniñ aqlıñda toplanması ve seniñ tarafından başqalarına oqunması bizge aittir, dey Allah. Seniñ aqlıñda o Quran ayetlerini biz toplarmız, sen onı unutmazsıñ. Qasevetlenme. Bizim Quran oquyışımıznı diñle, Quran oqulmasını diñle ve onı taqip et, dey Allahu Teala. Fettebi' Qur'ane. Sümme inne aleyna beyane. Soñra onıñ işte beyanatı, başqalarına añlatuvı da. bizge aittir. Sen qasevet etme. Bu yerden men bunı nege bağlamağa isteyim? Şu az evel oquğanım hadis-i şerifnen bağlaycam. Yani bizden bir şey eşitken adam doğrudan tıp-atıp, hiç deñiştirmeden başqalarına barıp onı añlatsa, onıñ yüzüni, onıñ betini Alla Teala aq etsin degen. Allahu Teala ağartsın onıñ betini degen Peyğamberimiz. Bugünde-bugün bizler bilip, bazı şeylerni bilmeyip, din adına alıp beremiz. Aslında almadan beremiz. Çünki kitap, ne qadar kitap açıp oqudıq, ne qadar kitap araştırdıq, ne qadar hadis kitabını açtıq oqudıq, ne qadar tefsir kitabını, din adına qaç tane kitap oqudıq da, başqalarına barıp bizler bir şeyler añlatmağa tırışamız. Yani, şimdi, onıñ içün bu ayette aytılğan şey, Rabbi zidni ilma, bir şeyni añlatmaq içün, kerçek manada Peyğamberimizniñ, Yüce Allahnıñ ve Onıñ Peyğamberiniñ o ayetler içine, o hadislerin içine yüklegen manasını tam manasınen añlamaq içün birazçıq kitap qaraştırmaq kerek. Oca körmek kerek. İlim tahsil etmek kerek. Yoqsa, işte bu böyle hadislerge dayanıp, amma er kes ayetlerni oquy işte. Her kes aynı ayetni oquy, amma musulmanların arasında qavğa-şamata bar. Şu fırqadan olğan adam o ayetni oquy, başqa fırqadan olğan adam aynı o ayetni oquy, üçünci fırqadan olğan adam aynı şu ayetni oquy, amma musulmanlar bir araya kelalmaylar. O, bu ayetler üzerinde bir araya kelalmaylar. Neçün ola? Caillikten ola işte. Tam caillikten ola ve musulmanlar, musulmanlar bir-biriniñ canını sıqalar, bir-biriniñ canını ağırtalar. İşte, yañlış olğan budır. İşte, Peyğamberimiz, Quran-ı Kerimde Allahu Teala peyğamberlerin, peyğamberniñ sözünen ayta, Rabbi zidni ilma, Rabbim menim ilmimi arttır. İşte biz ilimlerimizni arttıracaqmız. Ondan soñ başqalarına, elbette ki, onı barıp añlatacaqmız. Bir hadis ögrenmeknen, bir ayet ögrenmeknen bilgi aqtarılmaz. Aqtarılmaz. Alimler bu küngece, bu saatkece Neler, ne kitaplar yazğandırlar. Eger böyle kitaplarğa kerek qalmağan olsa edi, bir Quranımız bar, bir de Peyğamberimizniñ hadisleri bar. Amma tefsirler yazıldı, tefsir usulü kitapları yazıldı, yani Qurannı añlatqan kitaplar, hadislerni añlatqan kitaplar. Yazıldı, biñlerce, biñlerce kitaplar yazıldı. Boşuna degil. Amma bazıları dey ki, Quran bar, sünnet bar, vse, bitti, başqasını men bilmeyim. İşte, işte, havflı tarafı budır. Allahu Teala cümlemizge Faydalı ilim tahsil etmege qısmet eylesin. Tahsil etken ilimimizge köre yaşamaqlar qısmet etsin. Allahu Teala em ilim ögrengen, temelinen ögrenmege tırışqan ve başqalarına da ögretken qullarından eylesin inşallah. Allahu Teala Kelecek nesillerge, kelecek pokoleniyalarğa faydalı şeyler qaldırğan ve olarnıñ kelecekte de raat olması içün bugünden areketke keçken ana-babalardan cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.